Agosto ngening banua nyang aplitan ne ning albug ing Pampanga pauli da reng mitutuking Bagyung Egay at Falcon a pesiknangan na pa ning abagat. Pauli na nini, mibuklat ing pisasabian a mika long-term solution keng perennial flooding keng probinsya, kalupa na mu ning water impounding area king Candaba, agpang king mismung presidente a i Ferdinand Marcos Jr. Agpang kang Masantol Mayor Tonton Bustos, ala ya pang malino dikil king planung proyektu a atatanda nang meging issue pauli na ning pamanyalansang nang Congresswoman Ana York Bondoc Sagum kanita. Dapot nung iya kanu ing kutngan, maragul yang saup ini king karelang balen. If personally, keng pung lalawen tamu kenyang balen ning Masantol, I would be in favor. Lalo na po, hindi po grabe at immense agad-agad ang pagbaba ng tubig mula sa upstream papunta po sa aming bayan na catch basin. Kaya po, I can say that on behalf of the local government of Masantol, we are in favor of this proposal from the national government. But of course, kailangan pa rin pong i-consider ang iba't ibang factors that kailangan po sigurong i-take in consideration, lalo na po sa pagtatayuan po ng water impounding facility sa Candaba. Sumangid na nini, ala ne man kanung allotted fundings ing mesabing proyektu keng General Appropriations Act 2024 agpang kang Engineer Edgar Diao na ning Unified Project Management Office na ning DPWH Region 3. Samantala, uling direktiba ibat king national government ing pamagadya king El Niño, dapat la mu naman kanung kimut deng lokal a kapanibalan pangaras king planung pamagtalakad water impounding facilities, agpang kang Director Anthony Nuyda ning Department of the Interior and Local Government, DILG Region 3. Po, o, isa na yan sa pinaka-epektibo na pamamaraan po para talagang mag-respond tayo at mag-prepare o maghanda po dito sa El Niño. At yan na po din kasama sa direktiba ng DILG sa mga local government units na magpasa ng mga ordinansa at mag-prepare at mag-construct ng mga Aku ing kekayung talasuyu, Paulo G. Santos, ating pusung makabalen.